semua yang hadir maupun yang menonton melalui streaming, semuanya mendapatkan syafaat Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli illa bi ahlil badri ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tajuk yang diberikan kepada saya adalah maulid itu sunnah atau bid'ah. Ini tajuk amat sangat penting, apalagi kita sebagai muslim yang tidak begitu ramai di sibuk. Maulid, Isra Mi'raj, Nuzul Quran, 1 Muharram itu merupakan tempat kita menyambung silaturahim, berjumpa di masjid, bertukar kabar. Maka kalau perbuatan ini dikatakan bid'ah, bid'ah maknanya dalalah, sesat. Kalau kita dah katakan sesat, maknanya dia masuk neraka. Sudahlah, kita tak banyak, kita yang sikit ni pula berkelahi disebabkan masalah khilafiyah. Inilah perlu. Maka saya memang malam ni minta disediakan skrin supaya semua jamaah boleh nampak. Yang tak nampak, nampak-nampakkanlah. Nanti boleh minta kepada EJK, ini boleh di-share, dibagikan dalam bentuk PDF, insyaAllah. Baik, terus isu yang pertama, tidak boleh buat maulid kerana tidak pernah dibuat Nabi. Kaedah orang yang melarang ini singkat pendek saja dengan 5 jari. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah. Orang mengaji bertahun-tahun, di pondok 7 tahun, BA 4 tahun, Master 2 tahun, PhD 3 tahun, Profesor bertahun-tahun, sampai hilang rambut kepala. Dia mengaji cuma 5 jari saja. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah. Maulid Nabi, bid'ah. Isra Mi'raj, bid'ah. Tahlil, bid'ah. Talqin, bid'ah. Menulis Allah Muhammad di dinding masjid, bid'ah. Ini merosakkan persatuan umat Islam. Maka saya perlu mengkaji ini serius. Jamaah siap atau tak siap? Udah makan? Memang kalau belum makan agak susah paham. Nah, nanti selepas saya balik ke rumah, esok ulang balik sekali lagi. Ini saya jelaskan untuk yang pertama kali. Baik. Apakah semua perbuatan yang tidak dibuat Nabi adalah bid'ah? Tak usah jawab. Setiap saya bertanya, itu nanti saya jawab sendiri. Apakah kalau perbuatan itu tidak dibuat Nabi, apakah automatically dia bid'ah? Inilah akan kita tengok dalam dalil-dalil berikut ini. Macam mana Ali? Sayyidina Ali Zainal Abidin, macam mana dia? Dia sembahyang setiap hari alfa rakaah, 1000 rakaah. Alfa rakaah. Pernah rupanya Nabi mengajarkan solatlah kamu 1000 rakaat. Mana ada? Pernah Nabi solat 1000 rakaat? Tak ada. Kalau pakai yang tadi, kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah.
masuk neraka lah cicit Nabi. Ni cicit Nabi, bukan cucu Nabi. Di kampung saya, anak, cucu, cicit. Kalau di Sibuk, sama. Macam mana boleh sama kaunya Sumatera sampai kemari? Saya sangka sampai kemari jadi cucut. Cucut itu nama ikan. Terus Imam Ali bin Abdullah bin Abbas. Abbas punya anak namanya Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas punya anak namanya Ali. Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Macam mana dia amalannya? 1000 kali sujud dalam sehari. Tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Terus Imam Amir bin Al-Qais salat dari terbit matahari sampai asar. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diajarkan Nabi. Dia ulama, orang soleh, apa namanya, berani membid'ahkan mereka. Mereka adalah kalangan salaf, mereka adalah ulama ahli sunnah wal jamaah. Next, Imam Baqi bin Makhlad hatam Quran tiap malam, salat siang 100 rakaat, puasa tiap hari. Malam hatam Quran, siang 100 rakaat, puasa tiap hari. Tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Berani membid'ahkan mereka. Mereka kalangan salaf. Apa makna salaf? Yang hidup 3 abad pertama itu namanya salaf. Abad 1, abad 2, abad 3 itu salaf. Jadi kalau ada orang mengatakan, awak belajar dengan siapa? Saya belajar dengan Ustaz Abdul Somad. Jangan belajar dengan Ustaz Abdul Somad, belajarlah dengan guru kami. Guru kami adalah ulama salaf. Berarti umur guru dia 1100 tahun. Sekarang tahun 1446. Sedangkan semua ulama yang pernah jadi imam di Masjid Al-Qadim sudah meninggal semua. Masjid Al-Qadim 1861. Sekarang 1861 Masehi. Sekarang sudah 2024. Meninggal semua. Ini kata dia ulama salaf masih ada. Next, Imam Ahmad bin Hanbal, imam mazhab 4. Yang paling tua Imam Hanafi, nomor 2 Imam Maliki, nomor 3 Imam Syafi'i, nomor 4 Imam Hambali. Ini dia Imam Hambali. Imam Hambali sembahyangnya 300 rakaat. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Jadi kalau awak mengatakan kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, berarti engkau sudah memasukkan imam mazhab 4 ke dalam neraka jahanam. Dari yang saya jelaskan ini paham tak paham? Jelas apa tak jelas? Alhamdulillah. Terus Imam Ahmad bin Hanbal mendoakan Imam Syafi'i dalam sholatnya. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahumma firli wa li walidayya wa li Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Nanti misalkan malam tahajud, tuan adik-adik saya sembahyang tahajud, sujud terakhir dia baca doa, Rabbil firli wali walidayya wali Ustaz Abdul Somad. Boleh apa tak boleh? Ragu, berarti tak paham. Imam Hambali mendoakan Imam Syafi'i dalam solatnya 40 tahun. Bolehkah kita doakan dalam solat? Boleh, tapi doanya jangan bahasa Melayu. Ya Allah, aku jatuh cinta padanya. Batal. Tak boleh. Tapi kalau doa bahasa Arab, maka boleh. Ini yang dilakukan Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hanbal mendoakan Imam Syafi'i. Terus, minum air Al-Quran, dibacakan Al-Quran, dituliskan di mangkuk,
ni mangkok diambil dawat, tapi dawat itu cek dulu ke dokter, takutnya ditulis diminum rupanya mati. Dibawa ke hospital, kata dokter dawat ini beracun. Cek dulu dawatnya, tulis di mangkok tu Allahu la ilaha illahul qayyum, lalu dituangkan air diminum. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tapi amalan salaf. Next. Imam Ibnu Taimiyah punya satu amalan zikir yang tak pernah dibuat Nabi, yang tak pernah diajarkan Nabi, yang tak ada dalam hadis Nabi, yang tak pernah disuruh Nabi. Apa zikirnya? Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, birahmatika astaghits. Siapa yang mengamalkan ini, hatinya akan hidup dan tidak akan mati untuk selamanya. Kata siapa? Kata Imam Ibnu Taimiyah. Dalam hadis ada, tapi tak macam ini dan tak ada khasais macam ini. Ini Ibnu Taimiyah mengatakan. Jadi siapa yang pakai kaedah 5 jari tadi, kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah, dolalah, masuk neraka, sesat, berarti Ibnu Taimiyah masuk neraka. Terus Ibnu Taimiyah baca Al-Fatihah. Imam Ibnu Taimiyah sembahyang subuh. Selesai sembahyang subuh, dia menghadap ke jamaah, matanya menengok ke langit, baca Al-Fatihah sampai terbit matahari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim sampai terbit matahari. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diperintahkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Jadi kalau pakai kaedah tadi, kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah, dolalah, masuk neraka. Berarti Ibnu Taimiyah sudah 2 kali masuk neraka. Masuk neraka pertama kali kerana mengamalkan zikir yang dibuat-buat. Masuk neraka kedua kali kerana membaca Al-Fatihah selepas solat subuh sampai terbit matahari. Next. Di Masjidil Haram ada doa khatam Quran pada sholat tarawih. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh sembahyang tarawih di Masjidil Haram. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Di Sibuni ada tak tradisi acara khatam Quran? Biasanya khatam Quran dibuat bila? Ramadan lagi. Kalau di kampung saya, tradisi khatam Quran kalau lelaki sebelum bersunat, sebelum khitan, atau khatam Quran dulu baru berkhitan. Kalau perempuan sebelum duduk di pelaminan, dia khatam Quran dulu. Maka dulu ada namanya 7 hari 7 malam. Malam pertama malam merisik, malam kedua malam meminang, malam ketiga malam berhatam kaji, malam keempat malam berinai, malam kelima malam akad, malam enam malam ketujuh mengundang semua sahabat. Orang zaman dulu duitnya banyak, kaya raya, berpantun aja 3 jam. Buah mengkudu, buah aja sejam habis. Habis buah baru masuk burung. Burung cendrawasih, burung irian, terima kasih, sekian. Banyak betul. Jadi, nah, ada tradisi membaca doa khatam Quran pada malam sholat tarawih di Masjidil Haram. Sekarang setiap Ramadan di Masjidil Haram, imam Masjidil Haram baca doa khatam Quran. Itu tidak ada dalilnya sama sekali. Tunjukkan mana ayat Quran, tunjukkan mana hadis Nabi. Tidak ada, guys. Tidak ada. Yang tadi itu kan zaman-zaman dulu semua. Ini yang zaman sekarang itu, maka saya guna guys. Tidak ada itu.
Tanyalah pada siapa yang bid'ahkan maulid. Maulid kata awak bid'ah? Ya, maulid bid'ah. Kena tak dibuat Nabi? Sekarang Imam Masjidil Haram baca doa khatam Quran dalam sembahyang tarawih, pernah dibuat Nabi? Tidak. Kalau begitu bid'ah. Kalau ini boleh sebab kami yang buat. Kalau kami yang buat boleh. Kalau Abdul Somad buat baru masuk neraka. Jadi rupanya neraka itu dibuat Allah untuk saya saja, bukan untuk awak. Next. Apa kata Imam Syafi'i? Bid'ah itu terbagi dua. Yang pertama namanya bid'ah mahmudah, terpuji. Yang kedua namanya bid'ah mazmumah, tercela. Maka semua perbuatan baik tidak bercanggah dengan Quran, tidak bercanggah dengan sunnah, di dalamnya tidak ada maksiat, itu adalah bid'ah mahmudah, atau nama lainnya adalah bid'ah hasanah. Tapi kalau perbuatan itu bercanggah dengan Quran, bercanggah dengan hadis, bercanggah dengan ijma', bercanggah dengan qiyas, bercanggah dengan pendapat ulama, maka perbuatan itu namanya bid'ah mazmumah. Nama lainnya adalah bid'ah dhalalah. Terus bagaimana cara membezakannya? Fama wafaqa sunnata fahuwa mahmud. Kalau perbuatan itu bersesuaian dengan sunnah, maka dia bid'ah mahmudah, bid'ah hasanah. Wa ma khalafaha fahuwa mazmum. Kalau perbuatan itu bercanggah ikhtilaf dengan sunnah, maka itu namanya bid'ah mazmumah, atau bid'ah tercela, atau bid'ah dhalalah, bid'ah sesat. Next. Maulid. Yang membid'ahkan maulid itu kecil aja, sikit aja yang membid'ahkan maulid. Beberapa orang ulama Saudi Arabia itu pun yang sekarang-sekarang. Adapun ulama yang menganjurkan, yang menyuruh, yang membolehkan maulid, Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, As-Sayyid Muhammad Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki, Syekh Dr. Yusuf Al-Qardawi, Syekh Atiyah Sohar. Al-Hafiz hafaz 300.000 hadis. Ada ulama hafaz 300.000 hadis mengatakan maulid boleh. Ada ustaz hafaz hadis 3 kalau laptopnya hidup. Al-ilmu fil laptop. Kalau mati laptop, hilang hadisnya. Tuan-tuan ikut imam yang hafaz 300.000 hadis atau al-ilmu fil laptop? Kalau saya ikut Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, Al-Hafiz Jalaluddin As-Suyuti, Al-Imam Al-Hujjah, Al-Alim Al-Allamah, Al-Muhaqqiqul Fahhamah, Sayyid Muhammad Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Next. Isu yang kedua. Udah habis 45 menit, baru satu. Berapa yang dibahas nih Ustaz? Itu maka saya katakan tadi masih banyak. Tidak boleh buat maulid, karena maulid itu dibuat-buat oleh Syiah Fatimiyah. Syiah Fatimiyah ini Syiah Fatimiyah ini macam mana membantahnya? Next. Yang pertama membuat maulid namanya Al-Malik Al-Muzaffar Abu Sa'id Kukburi Ibnu Zainuddin Adi Ibnu Baktakin, meninggal 630 Hijrah. Dia bukan ulama Syiah, dia adalah sultan, orang yang berkuasa dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dari mana Ustaz Somad dapat ini? Dari kitab Al-Hawi lil Fatawi Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Oke, kita tengok macam mana dia. Dia orang baik apa orang jahat? Next. Dia seorang raja yang pemberani. Dia seorang yang smart. Smart, bukan somat. Dia seorang yang alim, berilmu.
Dia seorang yang adil, sultan yang adil. Dia seorang yang memberikan hadiah 1000 dinar kepada Imam Abu Al-Khattab ketika menulis kitab tentang maulid. Siapa yang mengatakan begini? Imam Ibnu Katsir. Saya anjurkan masjid cantik besar, Masjid An-Nur Sibu ini, kalau baca tafsir, bacalah tafsir Ibnu Katsir. Elok. Imam Ibnu Katsir memuji orang yang membuat maulid pertama kali. Apa kata Imam Ibnu Jauzi? Dia adalah orang yang alim, raja yang saleh dari golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Fitnah yang mengatakan bahwa yang pertama kali buat maulid adalah Syiah Fatimiyah. Next. Tidak boleh buat maulid karena isinya maksiat. Oke, kita tengok apa isi maulid. Isi maulid pertama baca Quran. Kalau buat maulid baca Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ini acara malam nih, program malam nih ada baca Quran tadi? Tak ada baca Quran? Dah masuk ayat-ayat yang saya baca ni baca Quran. Saya elok-eloknya kalau buat maulid ada satu baca Quran. Membaca Quran itu lelaki. Banyak juga dalam program maulid yang membaca Quran perempuan. Lipstiknya 2 inci. Orang bukan dengar suara, tengok dia. 2 biji mata. Balik ke rumah ditanya sama bininya, apa dia baca tadi bang? Entah. Di dalam maulid ada baca riwayat Nabi. Baca riwayat Nabi, sejarah Nabi, Syama'il Muhammadiyah, Sirah Ibnu Ishaq, Sirah Ibnu Hisham, Hayatu Muhammad Husain Haikal, Ar-Rahiq Al-Makhtum. Baca sejarah Nabi. Di dalamnya ada makan. Ini ada makan. Maknanya tidak wajib. Jangan nanti selepas ni EJK kena tuntut semua. Maknanya kalau ada makan, kalau tak ada, nanti balik makan di rumah masing-masing. Orang yang melakukan maulid dapat pahala. Kenapa? Yang pertama karena dia memuliakan Nabi. Yang kedua karena niatnya baik. Innamal a'malu binniyat. Next. Isu keempat, tidak boleh buat maulid kerana tidak ada dalil dari ulama. Mana dalil maulid? Mana dalil maulid? Next. Dalil ulama yang membolehkan maulid. Bantah dulu, bantah. Selepas dibantah tuduhan fitnah, baru kita tunjukkan dalil. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa dzakkirhum bi ayyamillah. Ingatkanlah mereka tentang nikmat Allah. Ingatlah tentang nikmat makan. Ingatlah tentang nikmat sehat. Ingatlah tentang nikmat suami. Ingatlah tentang nikmat anak. Tapi nikmat yang paling besar di antara semuanya adalah nikmatnya lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da ayyuhal mab'usu fina jita bil amril muta jita syaraftan madinah marhaban ya khairada. Itulah sedapnya kalau kita ramai-ramai, yang tak hafal tak tahu gerak-gerakannya. Apa
apa yang kau cakap tadi? Entah, aku ikut aja. Itu namanya lip sync. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Ingatkan mereka tentang nikmat Allah. Kalau tak dibuat maulid, mana kita tahu bulan maulid? Sebab kita guna September, Oktober, November, Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai, Ogos. Tak tahu kita bila bulan maulid. Anak-anak kalau ditanya, ini bulan apa? September. Tak tahu dia bulan maulid. Tapi kalau dibuat maulid merata-rata, maulid, itu untuk mengingatkan kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Next, Rasulullah mengenang hari lahirnya. Ini hadis yang paling kuat. Nabi tidak pernah mengingat hari lahirnya. Nabi tidak pernah menyebut hari lahirnya. Tengoklah elok-elok, ini hadis Sahih Muslim. Kenapa engkau puasa hari Isnin ya Rasulullah? Kenapa engkau tak makan hari Isnin ya Rasulullah? Apa jawab Nabi? Zaka yauma wulidtu. Hari Isnin saya dilahir. Nabi mengingat hari lahirnya. Nabi mengingat hari lahirnya dengan ibadah. Kita pun mengingat hari lahir Nabi dengan silaturahim, dengan berselawat, dengan sedekah, dengan duduk, dengan bagi makan, dengan berzikir. Jangan melakukan perbuatan maksiat. Ini malam ini perempuan tak ada hadir. Di mana perempuan-perempuan duduk? Di luar. Oh, di atas. Hai. Oke, next. Tanggal tarikh 9 hari bulan Muharram, 9 dan 10 kita puasa. Yang belum puasa nanti Muharram insyaallah 9 10 kita puasa insyaallah. Amin. Kenapa kita puasa 9 10 Muharram? Kita puasa 9 10 Muharram kerana Nabi Musa selamat dan Fir'aun tenggelam. Itu alasannya. Kenapa puasa Asyura 9 10 Muharram? Kerana Nabi Musa selamat dan Fir'aun tenggelam. Kalau selamatnya Nabi Musa kita syukuri tiap tahun, kenapa selamatnya lahirnya Nabi Muhammad tak kita syukuri tiap tahun? Pak, ini Abdul Somad saja membuat-buat dalil nih. Ini dalil buatan Abdul Somad. Ini bukan saya. Saya tak ada satu pun dari kepala saya. Ini semua yang saya tulis ini bukan dari kepala saya. Ini saya tengok dari kitab-kitab. Ini yang mengatakan ini adalah Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani yang ditulis oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi. Kalau selamatnya Nabi Musa dari kejaran Fir'aun disyukuri tiap tahun, ada yang lebih besar lagi, lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Next, Abu Lahab itu masuk neraka pasti. Tabbat yada abi lahabin. Hartanya ma aghna anhu maluhu. Kerjanya wa ma kasab, pasti masuk neraka. Sayasla naran dzata lahab. Istrinya wa mar'atuhu hammalatal hatab. Keadaan istrinya fi jidika hablum mim. Abu Lahab masuk neraka jahanam. Tapi Abu Lahab azabnya diringankan setiap hari Isnin. Hadisnya ada dalam Sahih Al-Bukhari, ada dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani memuatnya dalam kitab Fathul Bari. Kitab-kitab induk Ahlussunnah wal Jamaah bahwa Abu Lahab diringankan azabnya setiap hari Isnin kerana senang menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab punya budak. Abu Lahab punya budak, bukan budak kecil, hamba sahaya, namanya Suwaibah. Siapa namanya? Suwaibah. Suwaibah. Ya Suwaibah, come here.
Cuba engkau jaga adik saya yang sedang hamil, adik ipar saya namanya Aminah. Nanti kalau anaknya lahir, bagi tahu sini. Ya, Suhaibah pun menjaga Aminah yang sedang hamil. Lahir anak Aminah, Suhaibah pun datang bagi kabar. Kenapa dia datang? Sebab belum ada WhatsApp. Maka dia datang bagi tahu. Assalamualaikum Abu Lahab. Abu Lahab, Aminah sudah melahirkan anak. Anaknya lelaki apa perempuan? Lelaki. Adik saya dah meninggal, kata Abu Lahab, tapi anaknya lahir lelaki. Saya senang. Maka malam ini 12 Rabiul Awal, hari Isnin, engkau tidak lagi jadi budak hamba saya, engkau saya merdekakan. Itulah yang meringankan azab Abu Lahab setiap hari Isnin. Makanya kalau ada orang Islam suka maulid sampai pukul 2 malam tapi tak sembahyang subuh, itu dia tetap masuk neraka, tapi tiap hari Isnin ringan azab. Satu tempat dengan Abu Lahab. Nanti bila di neraka dia, awak di sini juga, kata Abu Lahab. Iyalah, kita kan sama-sama suka maulid tapi tak sembahyang. Next, dari referensi kitab-kitab yang terpercaya, dari kitab hadis, dari kitab sirah, Musannaf Abdul Razzaq, kitab Al-Musannaf Imam Al-Bukhari, dalam kitab An-Nikah, bab ummahatukum allati arda'anakum. Next, apa kata imam ahli qiraat namanya Al-Hafiz Syamsuddin Al-Jazari? Tanyalah kepada tuan imam kita, tanyalah kepada penuntut-penuntut kita dari tahfiz Quran, mereka pasti baca kitab Imam Al-Jazari. Kerana rasa senangnya atas kelahiran Nabi, diringankan azabnya setiap hari Isnin. Next, ini syair Al-Hafiz Al-Maqdisi, 6 bait. Idza kana hadza kafiran ja'a dhammuhu tabat yadahu fil jahimi mukhlida ata annahu fi kulli yawmil itsnaini abada yukhaffaf anhu al-adhabu masruran bi ahmada fa kaifa billadhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Si Abu Lahab yang garanti masuk neraka tapi diringankan azabnya setiap hari Isnin karena senang menyambut kelahiran Sayyidina Muhammad. Apalagi orang Islam yang beriman dan dia bahagia dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat Nabi. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Next, pendapat para ulama, fata'zimul maulid, memuliakan maulid, wattikhadhuhu mausiman, menjadikannya sebagai program setiap tahun, qad yaf'aluhu ba'dun nas, dilakukan sebagian orang, wa yakunu lahu ajrun azim, dia mendapatkan pahala yang azim, yang besar, li husni qasdihi, karena niatnya baik, wa li ta'zimihi li Rasulillah, kerana dia memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi. Dua, yang pertama niatnya baik, yang kedua karena memuliakan Rasulullah. Maka malam ini kita perbaiki niat kita. Yang pertama niat kita baik, yang kedua memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Next, Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, apa kata beliau? Maulid itu banyak kebaikannya,
ada berkumpul di masjid, ada silaturahim, ada bersolawat, ada berzikir, ada berdoa. Baik, tak salah. Next. Apa kata Syekh Atiyah Saqar? Memperingati maulid itu bagi para pemuda, mereka ingat dengan April Mop, mereka ingat dengan apa lagi 14 Februari itu apa? Valentine. Banyak yang ingat Valentine, tapi mereka lupa dengan 12 Rabiul Awal. Maka maulid bagi para pemuda mengingatkan lagi tentang Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Next. Apa kata Sayyid Muhammad Alawi? Yang paling susah sekarang adalah mengumpulkan orang banyak. Itu yang paling susah sekarang. Kalau tak percaya, tanyalah dengan orang-orang politik. Macam mana susahnya mengumpulkan orang. Siapkan bas, bagi makan, bagi tiket datang, bagi tiket balik, bagi duit. Itu pun tak datang. Tapi kalau sudah maulid, berdatangan semua kerana kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iklan saja di FB, iklan saja di grup-grup WhatsApp, datang maulid Masjid An-Nur, datang maulid, berdatangan semua. Hujan pun datang. Tadi hujan dari petang, tadi hujan. Kami naik bicycle tadi, lepas tu saya tengok ini, kalau menengok hujan lebat ni, malam nanti di An-Nur nampaknya 3 soft pun payah nampak. Rupanya tak muat sampai ke hadapan. Masya Allah, tabarakallah. Saya sangka perempuan nampaknya tak datang, rupanya penuh. Kita sekarang menengok puan-puan di atas macam akuarium. Masya Allah, lelaki perempuan datang. Maka kata Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki, kalau manusia sudah datang berkumpul, ingatkanlah mereka tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Next. Syekh Yusuf Al-Qardawi. Kata Syekh Yusuf Al-Qardawi, di zaman moden ini manusia sibuk dengan pekerjaan, sibuk dengan anak bini, sibuk dengan dunia. Tapi manakala diajak berkumpul maulid, orang sudah datang. Maka kalau dia sudah datang, ajaklah dia cerita akhirat, ajaklah dia cerita tentang mati, ajaklah dia cerita tentang masa depan, ajaklah dia cerita tentang amar ma'ruf nahi munkar. Next. Maulid tak boleh, maulid haram. Maulid tak boleh, tapi hari lahir negara kenapa boleh? Tu hari lahir negara Saudi Arabia, wahai, kenapa boleh? Hari lahir Nabi tak boleh, hari lahir negara tak boleh. Next. Mengingat Nabi Muhammad tak boleh. Mengingat Ibnu Utsaimin kenapa boleh? Itu museumnya, Museum Ibnu Utsaimin. Itu penanya. Waktu yang dia pakai dulu waktu bagi sign, dijaga semua. Kenapa Nabi Muhammad tak boleh? Kenapa ulama Saudi Arabia boleh? Next. Maulid di Maghribi, itu yang atas. Maulid di Malaysia, itu yang tengah. Maulid di Bangladesh, maulid semua. Terus maulid mengenal Nabi Muhammad SAW dan mengenalkan. Maulid itu dua. Yang pertama, mengenal. Bagaimana? Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kalau tak cinta kita tak akan berkorban. Kalau tak cinta kita tidak akan memperjuangkan. Bagaimana cara mengenal? Dengan maulid. Setelah kita kenal, kita kenalkan anak bangsa ini dengan maulid Nabi Muhammad SAW. Terus Nabi lahir 40 tahun dapat wahyu, 13 tahun berdakwah di Makkah, hijrah ke Madinah 10. Nanti kalau nak bagi kaji, bagi macam itu 40, 13, 10 40, 13, 10. Nak kaji yang 10 bagus, yang nak kaji 13 bagus, yang nak kaji 40 pun bagus. Menceritakan tentang Nabi
63 tahun dalam 60 menit. Siapa yang sanggup? Ustaz Abu Somad, boleh Ustaz ceritakan tentang Nabi Muhammad 63 tahun dalam 60 menit? Boleh. Bahasa Arabnya mustahil. Mana boleh? Makanya nanti kalau ada surau yang buat maulid, datang. Ada masjid yang buat maulid, datang. Mungkin ini tak diceritakan Ustaz ini, Tuan Guru ini tak cerita ini. Itu penting, baik semuanya, insyaAllah. Next. Lebih mencintai anak daripada Nabi, tak masuk surga. Maka mesti lebih cinta Nabi. Esok kalau di tempat saya hari Ahad cuti, di Sibu hari Ahad cuti. Kalau memang lebih cinta kepada Nabi, esok subuh jagakan anak. Sembahyang subuh. Ini sekarang banyak orang tak sepakat antara suami dengan istri. Suaminya jagakan anak, sembahyang subuh. Kata istrinya, hari ini cuti bang. Kadang bila ditanya istri, macam mana sembahyang di rumah? Alhamdulillah Ustaz, menjagakan anak senang, menjagakan suami pula payah. Na'udzubillah. Mudah-mudahan suami-suami yang belum sembahyang dibukakan Allah pintu hatinya sembahyang. Yang sudah kita doakan berkali-kali tak terbuka pintu hatinya, mudah-mudahan terbuka pintu liang lahat. Jangan diaminkan. Next. Musabaqah menulis sejarah Nabi. Tahun hadapan 2025, Masjid An-Nur Sibu membuat musabaqah menulis sejarah Nabi untuk para pelajar penuntut. Apa yang awak tahu tentang sejarah Nabi? Lomba bercerita tentang Nabi 10 minit. Musabaqah vlog. Apa yang awak tahu tentang Nabi? Cerita tentang Nabi. Kirimkan video ke nombor ini. Johan berangkat umrah. Baik, bermanfaat. Buat musabaqah untuk menyambut bersempena dengan Maulidur Rasul SAW. 150 negara. Tapi Johan bukan dari Mesir, bukan dari Maghribi, bukan dari Yaman, bukan dari Saudi Arabia. Johannya adalah Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri dari India. Sekarang kalau kita tanya anak-anak umat Islam, apa yang awak tahu tentang India? Amitabh Bachchan. India adalah tempat belajar hadis. Apa nama tempat belajar hadis di India? Nadwatul Ulama di Lucknow. Apa nama tempat belajar hadis di India? Darul Ulum Deoban. Apa nama tempat belajar hadis di India? Aligarh University. Belajar. Ulama yang menulis sejarah Nabi seluruh dunia kalah dari India. Mereka minoriti, Muslim di India minoriti, tapi mereka berjuang menolong agama Allah. Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Next. Inilah yang selalu kita baca ni. Muhammadun Sayyidul Kaunaini wa Saqalaini wal Fariqaini min Arbin wa min Ajami Maulaya Salli wa Sallim Daiman Abada Ala Habibika Khairil Khalqi Kullihim. Nama qasidahnya Burdah. Nama imamnya Imam Al-Busiri. Makam kuburnya di Alexandria, 200 km dari Kahira. Panjang umur sehat badan kita berziarah ke makam Imam Al-Busiri insyaallah. Next. Ini Maulid Ad-Daibai. Maulid Ad-Daibai juga selalu dibaca. Maulid yang selalu dibaca ada Burdah, ada Daibai. Next. Ini Maulid Al-Barzanji. Di kampung saya waktu saya kecil-kecil dulu banyak baca Al-Barzanji. Abtadi'ul imla abizzat bismidzatil aliyah mustadirran faydal barakati ala ma ana lahu wa aula. Ini Barzanji. Next. Simtud Durar. Habsyi atau Simtud Durar? Dua-dua betul. Simtud Durar namanya. Habsyi yang menulisnya Sayyidi Al-Habib Ali Al-Habsyi.
ada Burdah, ada Daibai, ada Barzanji, ada Simtud Durar. Di Sibu ini maulid apa yang biasa dibaca? Kalau diam dalam hadis as-sukutu alamatur ridha, diam tanda setuju, maknanya semua dibaca. Kalau ada anak gadis ditanya, itu ada lelaki datang nak meminang engkau bersetuju atau tidak? Bila dia diam, itu maknanya kata Nabi as-sukutu alamatur ridha, diam tanda dia mahu. Dulu, kalau sekarang diam tanda tak mahu. Next, itu namanya Maulid Adhiyaul Lami yang ditulis oleh Syekh Al-Habib Umar bin Hafiz dari Darul Mustafa Tarim Hadramaut. Itu yang di samping Habib Umar itu siapa? Itu saya lah. Next, apa bukti cinta kepada Nabi? Banyak bersolawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Saya tak sukalah selawat yang pakai lagu-lagu tu, Ustaz. Tak usah pakai lagu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina. Macam mana anak si fulan laki si fulan bini suruh Allahumma sholli ala sayyidina. Saya tak suka berselawat pakai suara, Pak Ustaz. Tak usah pakai suara. Tiga-tiga dia baik. Yang pakai lagu baik, yang tak pakai lagu baik, yang bersuara baik, yang tak pakai suara baik. Saya Ustaz Abdul Somad, berlagu pun tak bisa, bersuara pun tak bisa, tak bersuara pun tak bisa. Masuklah ke laut. Sungai dekat. Sungai apa namanya? Rejang. Sungai Rajang. Sungai terpanjang di Malaysia. Pergi ke tepi sungai, masuk ke dalam. Tak ada guna hidup. Buat jam aja. Next. Apa tanda cinta Nabi? Jaga warisan Nabi, banyak membaca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim, litudhira qauman ma udhira aba'uhum fahum ghafilun. Baik, man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang membaca Yasin suatu malam, asbaha maghfuran lah, subuhnya dia sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Next. Apa tanda cinta kepada Nabi? Cuba tengok, dia lumpuh, dia tak boleh berjalan, tapi dia tetap datang solat berjamaah ke masjid. Kita sehat walafiat, apalagi yang muda belia ni, sehat walafiat. Kalau kepada yang dia cintai, kepada perempuan yang dia cintai, apa kata dia? Lautan kan ku seberangi, bukit kan ku daki, Masjid An-Nur ku lalui. Apa ni? Katanya cinta. Kalau memang cinta kepada Nabi, datanglah sembahyang ke Masjid An-Nur. Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah maulid di Masjid An-Nur, Masya Allah, tabarakallah, penuh. Macam mana sembahyang subuh esok? Allahu a'lam. Mudah-mudahan ada perubahan di surau-surau kita, insya-Allah. Lepas maulid makin cinta pada Nabi, makin banyak baca Quran, makin sayang kepada Rasulullah, mengajak anak-anak muda belia kita, dan yang paling penting kita istiqamah iman dan Islam, mati dalam keadaan husnul khatimah. Next. Shadaqallahul azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan ke mana-mana. Bagi doa untuk kahwin cepat.
semua ikut. Rabbi. Yang ikut yang belum nikah saja. Apa yang dah berbini ikut pula? Yang belum, nanti yang udah tak boleh, tak boleh. Nanti marah perempuan dia. Rabbi, la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi, la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ya Tuhanku, jangan biarkan aku bersendirian. Engkaulah sebaik-baik pemberi waris. Itu doa Nabi Zakaria, dikabulkan Allah, dapat istri, melahirkan Nabi Yahya. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin. Apa kata orang tua-tua kita dulu? Langkah rezeki, pertemuan maut, kuasa Allah. Tak ada yang susah bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayakula lahu kun. Kalau jodoh tak kemana, betul? Tapi saingan di mana-mana, betul? Semua betul ni. Saya seorang ayah. Anak saya telah menghalau saya bertahun-tahun. Adakah saya berdosa kepada anak saya? WhatsApp saya pun dia tak balas. Ada orang minum khamar, hidupnya senang, azabnya nanti di akhirat. Ada orang berzina, hidupnya senang, azabnya nanti di akhirat. Ada orang berjudi, hidupnya senang, azabnya nanti di akhirat. Tapi orang yang derhaka kepada orang tua, pasti dia akan dapat di dunia dan dapat juga nanti di akhirat. Innaka la tukhliful. Ada kitab judulnya Sa'ah wa Sa'ah, Gharaib wa Taraib, ditulis oleh Syekh Abu Amr Al-Misri. Seorang anak membawa bapaknya, ayahnya ke tengah gurun pasir, sampai ke sebuah batu. Dia letakkan kepala ayahnya di atas batu. Dia nak pancung kepala ayahnya. Sebelum dia pancung, ayahnya bercakap. Kata ayahnya, tunggu kejap, aku nak sampaikan wasiat terakhir. Apa? Di batu inilah dulu aku memancung ayah aku. Sebelum kau pancung kepala saya nak bagi tahu satu cerita ke engkau. Apa ya? Dulu di batu ini jugalah aku dulu memancung ayahku, dan sekarang kau memancung aku. Maksudnya nanti kau pun akan mati dipancung anak. Kalau ayahmu tak baik, berbuat baiklah kepada anak-anakmu, maka insya-Allah anak-anakmu di masa akan datang menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Ada 3 dosa besar. Ala adullukum ala akbaril kabair. Maukah kamu aku tunjukkan dosa terbesar di antara dosa besar? Pertama, al-isyraku billah, syirik. Selepas syirik, uququl walidain, durhaka kepada orang tua. Yang ketiga, syahadatul zur, kesaksian palsu. Jangan pernah memberikan saksi palsu, baik kepada masyarakat maupun di mahkamah syariah. Mudah-mudahan Allah menjaga kita dari yang 3 hal ini, insyaAllah. Ya Allah, jadikan semua anak-anak kami yang hadir maupun tak hadir, semua anak-anak yang berbakti, berbuat baik kepada orang tua semua. Salam Ustaz. Salam dalam Islam bukan salam. Salam itu diucapkan 3 doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa hukum membaca talqin dalam bahasa Melayu? Talqin terbagi 2. Talqin sebelum mati, bisik ke telinga sebelah kanan. Tak ada ikhtilaf antar ulama. Laqinu mautakum, talqinkan orang yang hendak mati di antara kamu, telinga sebelah kanan. La ilaha illallah. Kalau dah nampak mulutnya mengucapkan
Diam, jangan ganggu lagi. Kecuali kalau dia meracau, mengigau, dia bertanya, berapa harga dolar? Baru kita bisik sekali lagi, la ilaha illallah. Jangan kacau. Tapi kalau dia meracau, mengigau, mana surat tanah, kata dia, balikkan lagi, lah, sampai dia mati dalam keadaan husnul. Ini namanya talqin sebelum mati. Talqin yang kedua, talqin selepas dikubur, masuk ke liang lahat, dibacakan talqin di atas. Kalau datang dua malaikat mungkar nakir kepadamu, yang satu bertanya kepada man rabbuka, katakan Tuhanku Allah, man nabiyuka, katakan kepada Nabi Muhammad SAW, ma imamuka, katakan Al-Quran, ma kiblatuka, katakan Ka'bah, man ikhwanuka, katakan orang beriman. Saya lebih bersetuju talqin itu dibacakan bahasa Melayu supaya yang hadir itu faham. Kalau nak keluar dari khilaf, bacakan bahasa Arab, terjemahkan bahasa Melayu. Membacakan talqin selepas dikubur, hadisnya hadis hasan. Hadis paling tinggi sahih, di bawah sahih hasan, di bawah hasan dhaif, di bawah dhaif maudhu. Hadis maudhu tak boleh pakai sama sekali, palsu. Al-Bazinjan syifaun min kulli da', terung obat dari segala penyakit, palsu. Siapa yang buat? Tukang jual terung. Hadis dhaif boleh dipakai. Utlubil ilma walau bisin, tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina, boleh dipakai. Tapi tak boleh untuk dalil hukum, tak boleh untuk dalil akidah, tak boleh untuk dasar hukum, tak boleh. Tak boleh kalau ada periwayatnya kazab, pendusta, tak boleh. Tapi kalau untuk motivasi beramal, fadail amal, boleh. Allahumma lakas sumtu, boleh. Hadis hasan tak ada ikhtilaf sama sekali. Maka kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, hadis tentang talqin mayat selepas dikubur, hadisnya hadis hasan, tetaplah dilaksanakan. Almarhumah mak saya meninggal, saya yang membacakan talqin. Jamaah yang meninggal, kalau saya ada di situ, saya yang membacakan talqin. Nanti kalau saya mati, sampaikan pesan ke anak saya, ke keluarga saya, bacakan talqin. Puan-puan, esok subuh kalau dah azan as-salatu khairum minan naum, suami tak juga jaga, talqinkanlah, la ilaha illallah. Macam mana? Siap?